Lasi don atum, la Assam Assembly along Doctor Tuliram Ronghang Karbi alam pen kaningjedun abangke kopusi alang ta chomatha krai lo ma. Athema Assam la-an janajati ke-ong, te lason pu ma la alang ma pangchengdun abangke. Alang ke sahos kachepaklang lo. Ta yak pen kachoro la. Mo ta phu kimo dopo ta ho ye Karbi alam pen Assembly along kaningdun cheng abangke Doctor Tuliram Ronghang pu. Amat tinggi therak dun mimi lo la abangke. Athema dak ke kaningje along ke nong Hindi, Assamese lapen English an verji tang ho. Ke la kopi athe si alang kaningjedun lang ta dak Karbi alam nang abangke. Dak interpreter ta ave, translator ta ave. Lapen dak abang apor padam chot lo, dak abang therak dun ta imi lo, athema ne. Athema dak ke Karbi alam ke inut ta kabuji abang ave dak abangke. Lapen dak ke written ni do mati hadak halaso alo. Ba dak porhi mati Karbi alam ningje ni ba. Lake alang kachal abang pelo. Karbi alam pen ningjelo pu ta hala rong abangke isi hini bujidunpo. Pu ta hala ketok along ke itum kethekdun longle paper along abangke. Lake election ahut abangke itum hai BJP aphan vote papi abudhi si Karbi alam pen kaningdun chot lo lake rat atum. Kalima lang abangke. Lapen latum abangke development aphan si kaiketa kemang development aphan pulo chingthur chingthur thi abangke human humi lo kaita chingthur thilo. Lapen ta hala Loringthepi along ke PM Modi vang ahut abangke Hemprek alam ningje ma, ningje tekang ke. Lapen creation of smaller state pu abangke ave mati ningjeji. Lasi la ini ne la Hemprek alam Assembly along kaningjedun, ha Lok Sabha ningjedun la abangke rat aphan kepamanghu lo lake vote palongji aphan chot lo la abangke. Lasi lason Karbi alam hadak ningjedun abangke alang abangke chini non rat atum la abangke rat aphan ke nangpachong lulo lake vote nangchohangji aphan abangke dak abangke chinilo lake. Lasi neli nangtum aphan nangthan hadi. Tuliram Ronghang akehai CM of Karbi Anglong ko-an alangli thekre ma rere ma si ilitum chingkidamtang arni abangke batai 16 along Assembly kedo Dispur along, lapen batai 20 kechok aphong along alangli abangke thek ma thekthe ma ke rat abang atum si thekdun long prong lo, langdam lonang. Athema UCC along cheparai abangke non latest abang lapen hala itum abangke India abangke Modi sorkar ke isi pen nangji pulo, lasi ladak abangke Hindi kaningje atum dopik apot ladak abangke Hindi pen abangsi alam official language padoponpo pulo, lasi ladak abangke la Assembly do abangke Hindi alam abangke ningjepon longpo pulo, lapen Boro alam abangke ta non abangke laphan abangke non abangke papavirdetpo pulo, ladak en longlelo, ningje longlelo pulo. Lapen ladak dothupo English lapen Assamese, la kethom le Hindi, English, Assamese pu-an ya. Boro ta nangne pu. Amat abang Boro atum thurpak amatsi jini tini noko ke Boro alam abangke padoponbom le he. Te ladak la-an alangtum abangsi hiri lo cheparai lo, athema kaita itum abangke Team Karbi Anglong pulo, lapen ladak abangke Team Assam pulo. Lasi langdam-et lote alangtum si cheparai alam abangsi la Doctor Tuliram Ronghang abangke kopilo alang abangke haladak abangke Karbi alam abangsi kaningjedun. Anke alang ke kethek ma, kethekthe abang ma. Kacheparai alam abang kopilo kali abang alang abangke. Lasi achiso kacharli abangke sung-o tang ho. Pen danger o. Lasi a little learning is a very dangerous thing pu. Lasi Tuliram Ronghang kethe ke itum abangke chinidetlo thek ma thekthe ma abangke, te ha phurkimo abang abangke di. Athema ladak ta hala speaker abangke, legislative speaker abangke pulo. Thelang, thelang, thelang ho. Karbi alam abangke ladak ke interpreter ave, translator ave apot. Angbong ahut pen ahut abangke English lapen Assamese alam le ningjepon pu ma alang ta therak thuduk lo. Lasi lason amonit abangke koson ma itum hadak ke. Therak dun mimi le pu. Ajahak atum kiro do he. Mo mo ta sahos kedo apot isi phurkimo le pu. Phurkimo ta lason ke itum ta therak dunduk lo. Athema ke kopi phurkimo lo. Alangtum abangsi cheparai tangde lake. Karbi alam ke heloving alam lo da. Boro abang ta nonke use longlelo pu ansi UCC abangke nonke. La kethom verji tang ho. Language abangke la Assembly along mo mo ta. Hindi, English, lapen Assamese. La kethom lake ning chebi nangpo, lasi itum ke therak dun ta mimi ladak ke kangthir hem ta. Kangthir hem tha ladak ke arnivang ta lake Sadan Sabha along abangke la ba ladak ke state ba council na. Arnivang si dak ke kachington, kachebohong, kachiputot, pachubai lok bill pen ason ason ladak ke. Kangthir ahem kali ladak ke. Ladak abangke isi Girja hem ason, mondir ason, masjid ason kali ladak ahem abang ke. Alangli lason kaningje dun abang dak hem kangthir pu kepu ke alang ta chok kechot lo de, lason dolang chethan ponlo te he. Athe ne laso video non bisi ke latum abang chethan chimum ning ham abang ke. Gano alom itum election det pen abang ke hedi. Chingdinso meme mama le ekdom rat atum. Chiklo jon phli jon pho ICDS atum, ASHA atum, lapen la kachongdat atum ta poisa kave, thang ave, non job card ta ave, PM Kisan ta ave, old age pension ta longle pinlo chiklo jon phli jon pho. Anke alang abang ke pulo kachepajok ya budhi abang ke. Ha ASDC Congress along si kepangbar pon. Hatum abang ke chiklo jon kep, ta ho. Chiklo jon krehini, ta ho ningkan isi an anta dorma pipe pusi alang me puthuro. Lake hala BTC along abang ne, hala Hagrama Mohilary ason do alang abang ta. Contractor atum abang ke ketia ta contract kam keklem ke hiri kachoram ke ave, dhar kori hitu kamtu, contractor to nokore pu. Jodi dhar lage ahibo, moi sohai kori dim, dhar pora kam koribo pare ta. Pia dhar na alang lake kachoram pen ke avi te ram nangkok ta thek lata, seta alang chepajok akam lo. Lapen Hagrama Mohilary pilo election ithur abang ke. Nangtum abang ke angsu joi khogi ta ho. Lang ok nangpipe ta ho. Phak ok lok, phak ok. Ekdom la bi ok, lahai lok si nangkhowai tho. Pi ta pipe nonge pachu be hala ta. Hai det. Thik lason thakthak si, non itum Tuliram ta lapulo, itum abang ke. La ne lang namlo te Team Karbi Anglong, ba Team Assam along ke, Team Karbi Anglong ke, ave non ne lang-et ke. Mane aningkanvang si, a candidate larvoi. Anke lake team isi Karbi Anglong avelo, ladak arlo do, ladak abang ke secrecy dopik. Lasi ke Team Assam pu abang lake, Team Assam la Tuliram dodun. Lasi abang hadak pe candidate ahut ta nanglarvoi lake. Lasi non kevangji ke latum a policy kachepahai abang lapen lo, nangtum rat neli nangthanlo, 33% abang si arlo osomar aphan pivek le pu ta. Ke la percent kebi an ke thekthe pusi latum de hirai bomlo labang ke. 35 pu kali, 30 pachok ve non, 40, 50%, non ke 33 ta, hala 3 ta dolang pu. Te itum abang ke rat atum ajoklo si pahai dun bom latum abang ke 33% ta. Itum abang ke. Anke arlo osomar lok si nangchodet pu non, Droupadi Murmu kopisi keklem thek le President of India ya. Lake ini arang pu chotlo arlo osomar aphan abang ke. Lasonsi non vangji abang ta arlo osomar aphan kachiki la self help group ajoine pen si Orunodoi ajoine pen arlo osomar atum aphan si a candidate abang ke nanglar le pu non. Akimi arlo osomar atum dopikji. Lasi ilitum abang ke kachipu abang to ke BJP aphan vote pipe pu. Anke arnivang BJP aphan asorsar. Arnivang BJP aphan abang ke aning dokde pu. Te BJP kedo pen la-an akesung pu arnivang si video kachethan kachethan neli pen nanglo. Te vote pi ke masi pileng te. Komat na, nangputhan na. Khitiyok atum ma, ma, lo charli atum abang ma, student atum ma, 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 hala arlo osomar atum detlo ma, ma komat ma atum abang lo ladak ke. Lasi itum thekdam longlo ladak abang ke. Ilitum anuttin ta chechini replo lake. Komatsi BJP aphan pahai dam. Latum tactic abang ke ne isi nangthan pulote ke candidate larvoi anvet. Lapen inut nut abang ke, akethe atum abang ke latum abang ke cheraiver pu latum abang ke kaita. Imba Tuliram Ronghang ke muta ako thurdun thuni. Lasi non lang nam de Tuliram alang kopilo hadak ningje dun re anywhere. To, opposition party ta leader do, thek lason ha Karbi Anglong abang to opposition kali seta isi a leader pen si alang aphan ke abang paningje dun lapu. Seta alang abang ta experience avelang la MLA abang ke pining si kahai dun cheng lang bo. Te lason thak ke hala arlo osomar atum ta dolang bo ho. Arlo osomar ta paningje dun non a MLA do. Lapen hala non Lunsing Teron tang ho paningje dun non hadak. Ke Doctor Happy hala abang ke ningje dun tha abang, bang thom phli a MLA mai ningje dun de. Alang anywhere je, la experience kali abang ke paningje dun, amei atum abang hala therak dun meme le ha abang ke. Hem, hem, to. Hem, hem kangthir pu ne pini hadak si kaningje dun je. Lasi thekthe te hiri ningje dun tabre nangne lahai abang ke. Matha pame pen si ke non ingnek sol itum abang ke phurkimo le therak tu tai meme le. Thik lason thakthak si itum aphan abang ke nangpakan abang ke kopi dolang. Itum thekdam longlo, kaita laso Hemprek ajoine. Hemprek ke avelo pu tangdet ke. Creation of smaller state ke cancel lo, lasi alar abang ke development aphan lo. Lasi development aphan loksi monit atum abangke non ta vote pibomlo, mane tangka kachohang lo nangkok mati di arnivang ta. Lason thaksi ta hala Facebook along theklong kali kalang le ne hala itum ke sorsa pu nangkok pu J I Kathar pu mati. Hala Tuliram hem anung nang sena bar chingki dam piso piso secrecy do ko. Lasi lason itum angbong dopik lason a-leader abangke. Thik lason thaksi la non kedamtang te resignation chipidetlo. Seta la opposition party pilo ta. La Dharmendra Pradhan resignation chipidetlo. Ta lason thot tang scam tangka kecho paper leak le pu kaphere thu. Anu kapleng nangto-etlo tang hala. Ke resignation ke-en pana levi pu nangnanglo. Athe mane la ba 1983 tha non abangke lake Prahlad Joshi ta Kerala ji ta lake, tita Kerala ji lake. La abang aphan si ako non abangke BA pass ta 1983 hako amonit ajat he. Lason ajat lo. Lasi bang thekthe tang lata. Laphan si bak thulo. Anke ali avepin bola Cockroach Janta Party la chipaduk atum pen abangke. Niphong ateng lo la asi bisi corruption thi ne pine pan je. La thik lason thaksi itum ta Karbi Anglong ke a-corruption ke vangbom pu lapu. A-corruption ke lam avelo mo pen ne than ma hedi. Sakori bakori longlelo non BJP abang ta kompik. Lam abangke a-percent pute, 10% asonsi dokoklo. Arong tina atum lang namtha sakori keklem abang abang ko-an do. Inut banghini anpar ave Karbi Anglong abangke. Ke non chiklo jon phli jon pho dormaha pipe, komat nang terat abangke. Ta BJP aphan vote pi ala. Athema atum ke candidate ke nanglar lepo. Laso angbong arlo osomar pa-ong lepo. Ladak si buji nangpo. Lasi itum angbong ke kethek ma, kethekthe ma, itum angbong abangke tangka abangke pathe ong-ong. Sorsar bom tangka chuan angbong. Sorsar bom tangka ong. Thik lasonsi neli arjulong, la National Highway Authority of India along abangsi isi hala hemprek son thak he. Duar Bagori anat hala abangke. Kaita laso Silonijan pen ali men pi tong nangthan ne ha Kohora an laso abangke Assam Mela pu he. Kili ke helo vinglo lake. Athema Assam Mela non hala Rongmongve anat. Chuni kedam puri chit ali hingno thu-et lapu abangke. Kachirong pipi baido ha iye ma anatthulo. Ali hingno thu-et lo. Ke ladak nangkele ke bang nangthan teng te han bukan avelang ta. Ke lake ha puko an na kilometer jole. 40-50 kilometer men tu kai lo keleji. Lasi laso abangke Assam Mela abangke Duar Bagori abang ta chongthui bom alang BJP tu. Lason ajat ha. Anke hala aso hedi junction pen abangke hedi kopusi kele pen te hu la tok aru ke penang nang abangke. Sand gravel la thok thi thak thi. Seta lasi issue avan pulo ke. Lapensi election khelai bom pulo abangke. Lasi non abangke ilitum ove kimi abangke lapu kailo. Kelar nangji abangke lar chetorok he BJP aphan ta. Athema latum ke a-policy ke nangkhela ke lapu non ke a-candidate lar nangji pupu mati Karbi Anglong arat atum abangke. Ke a-candidate nanglar phakpo. Amonit abangke the same and one thing pulo ke. Atangka kechui abangke hala abangke. Isi achokro ason do. Non hala, kopune Rahul Gandhi le pusi chokro bang throk do, thik lason thakthak lo. Banghini chokro ke Amit Shah pen la Modi la hala bangphli than thede. Lasi lason achokro si Karbi Anglong abang ta achokro ke la Tuliram Ronghang pu achokro. La itum Karbi Anglong ke larvo. Chuning si pen ta. Aphrang abang ta hala kopune, Ritesh Enghi dodunver mati dak ke. Ako Dorsing Ronghang dodunver, ako non dodun longle. Ke non abang Amarsing Tisso abang aphan si ako padodun thulo. Lake amethang akam si chiklem nangji ha Delhi lo. Nonke vidun thukri pa ya ya ke koson ke theklo ma lake pa. Larvo dak ke hala kedamtang aphan ta Horen Sing Bey aphan ta larphak lo bo. Lasi laso kelarlok pen abang si hedi rat aphan chongthui le pu a-candidate lar-et lo la non abang mesenji pu. Te la non Lunsing Teron abang ta hedi. Chedamde pin hani karjulong ha Duar Bagori na la election det pen. Ke non hala dak ta Legislative Assembly along abang ta thangta ningjedunde, arji ta thekdun longle. Ko la Diphu pen thurdun abang abang ta MLA arloso abang ta mek yang nunlok pusi karjulong. Lasi laso video abang mo next angthun vanpo, dingre nangnak lo jo. Lasi nangtum, laso kelang atum aphan abang ta nangtum aphan choro lo, ning chingduk lo. Lasi, non itum abang ke laso August achiklo abang ke dormaha lapen ason ason a-scheme an nangpi nangpo nangpipe pate ilitum abang ke rat atum abang ke BJP aphan abang ke non vang abang abang ke aning ke-oi dokok ta thek pulo dei. Lasi nangtum lahai bang comments along neliphan bang ta than pachini tha, kardom.